Pan gerddodd canwr gwerin ifanc o Gwmnedd trwy'r drws yma ar y 3 ar 20 o Dachwedd 1973, pryn neb oedd yn nabod ei enw. Pan ddaeth y mas eto ar ddiwedd y noson, roedd ganddo fe glasur o record. Record oedd yn rhoi llais i fath arbennig o Gymreigtod. Math o Gymreigtod oedd heb ffindio llais tebyg erioed o'r blaen. Richard Parks ydw i, nes i chwarae rygbi dros Gymru. Ond un diwrnod, newidiodd bopeth. Ges i anaf dyfrifol a gorfod stopio chwarae. Mae popeth amdano fi, pob copa dwi wedi dringo, mae popeth yn deillio o'r diwrnod hwnnw. Ydy'r un peth yn wir am hanes ein genedl ni. Oes eiliadau allweddol wnaeth ffurfio ein Cymru ni. Dwi'n dysgu i siarad Cymraeg. Braint ac antur, mwyaf fy mywyd ydy ecsblorio yn hanes ni, yn ein hen iaith ni. Dyma 24 awr Newidiodd Gymru. Y drws oedd drws clwb rygbi Treorci, a'r canwr, wrth gwrs, oedd Max Boyce, a'r record, Live at Treorci. Os oes diffiniad o breakthrough album, Live at Treorci yw hwnnw. The album went gold ang eiriau diwydiant music. Cymbo hir, fe fyddai miloedd yn canu un o'r caneuon Hymns and Arias ar dirasau Parc yr Arfau. Roedd Rugby Cymru yng nghanol oes aur. Oes Gareth Edwards, Phil Bennett a Mervyn Davies. Oes JPR, y Pontypool Front Row, a'r Scarlets yn curo'r All Blacks. Roedd record Max yn dathlu hynny i gyd, a roedd balchder i ddynion y cymoedd yn llwyddiant eu tîmau. Roedd yn hynod o ddoniol hefyd. Ond roedd gyda Live at Treorci rhywbeth mwy i gynnig na'r hiwmor a rygbi. Fel pob artist gwirioneddol dda, mae Max yn gweld y newid sy'n digwydd i'r gymdeithas. Ac yn dal y foment a rhoi hi nôl i'r gymdeithas, fel bod pobl yn gallu gweld yn well y newid sy'n digwydd iddyn nhw. Yn y gân 10,000 Instant Christians, mae Max yn siartio diwrnodau y capeli a'r traddodiad o ganu ymynau. Yn y clasur Do It's Hard, y pyllau glo sy'n cau ac emosiwn y gymuned yn gymysg ar ei ôl. Ond wrth i filoedd o swyddi glo a dir ddiflannu, roedd y cymoedd mewn crisis. Roedd eisiau rhywbeth i gynnal a chryfhau ysbryd ac identity, dynion oedd yn methu gweld dyfodol. Yng nghaneuon Max, roedd ei nerth a'i gwerth yn amlwg i'r gynulleidfa dros Gymru ac ymhell tu hwnt, ac iddyn nhw eu hunain. Ac roedd hynny'n gwneud gwahaniaeth i fechgyn cymoedd Morganog a Gwent. There's a seat reserved for beer by the boys from Abercan. Nawr, roedd gyda the boys from Abercan ar ei trip i Twickenham. Le yn chwedlau Cymru, ochr yn ochr, a hen arwyr y Mabinogi. Roedd Hymns and Arias yn anthem newydd bryd hynny, ond mae fans pêl-droed a rygbi yn dal i'w chanu heddiw, hanner canrif wedyn. Ac mae cymunedau'r hen faes glo yma o hyd hefyd.
Mae record Max yn record o gyfnod yn hanes Cymru ac yn drwy naws y cyfnod hwnnw, da ac drwg. Mae profiad merched yn gwbl absennol, ond mae'r hanesydd Martin Jones yn dweud hwn. Live at Treorci is as important to an understanding of Welshness as anything Dylan Thomas or Saunders Lewis wrote. Wrth roi llais I brofiad dynion y cymoedd, dyw hi ddim yn ormod dweud roedd e hefyd yn helpu newid ac ehangu beth oedd Cymreictod. A hynny I gyd yn deillio o perfformiodd Max, un noson yma Treorci.